Sabi, etu king hornet pali bole khundi ase. Last year bi yate palishe. This year bi yate palibo. Last year la tu polai jaise tahan. Yate repairing kurina yate palibo ekta. Ghor uta de ase. Oh, yate bi road. Uta de bosti. Hello. Etia bi hoa nai. Thik pra kam kura ase duijon. Hoi. ATM board. Aro bi ekta add kurise mohan ke. Workers ekta ahi kena ase. Etia pathor khan filter kuri ase. Pathor khan filter kuri kena dhalishe. Etia bi adha bi hoa nai. Aro bi ani ase. Hobole ase etia toh. हो रहा है। Oh. Thang lagi. Hello guys, etia toh mati khundia khotom hoise. Etia toh bi lobole jai ase de, king hornet lobole jai ase sabi. Bottle khan, MC bottle borta jamai kena ase. Etia para jabo, moikhan charjun ase. Chalo, move kuribo de. Moikhan jai ase de etia. Apni khan sai thakibi, last rati te lobole ase de. Etia sun bi jaise sabi. Last tak sa nai koile nabujibo de, last tak sabi. Sai thakibi. Mati tu para chinta bon kuri dibo. Chinta bon kuri dise. Ekta ekta olabo etia toh. Etu king hornet la ase de. Sabi, mati bi eman bishi ulaise. Bottle te dhalibo. Shit. Chinta etu khan para dhalibo. Chocolate ne, chocolate ne. Chocolate, ati chocolate. Chocolate. Itu me dia la yo. Dia la ase. Nisa ba bosam. Bole ase. Ulai ase, ulai ase, ulai ase. Yate pokor te light cholai le toh olabo. Tahan nijor ulai. Chalo, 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 ulai ase. Tahan nijor ulai ase. Ndi yong oyo. To chocolate de yo. To chocolate de. Bottle lang. Ni, pa ka sa ni. Te, te. Ha, ya, ya. Yo, na di hom de ha. Etia ekta exchange. To maro ya ki. Etu ase. Aru etia bi ekta. Chalo, chalo, ulai ase aru bi. Yang bi ne. Ulai ase, ulai ase, ulai ase. Paise, tala ghor. Yaba. Hey, etia rani ulabole ase dei. Rani mukhuk che ulabole ase. Rani nathakile toh, ama bishi thakile bi eku kam nai, polai jabo na sadi. Hoi. Tai na, nathakile toh. Ghor te napoi na sob polai jai, rani nathakile toh. Tu tu hi kabi hi rani rani rani. Rani chon oh chon. Hao. Check kore dite. Etu rani ase de, etu nathakile eku kam nai. Finally paise, bishi dangor ase etu. Tai laga ghor tu eman chutu ase. Sabi, tahan etu banabole yate banaise toh. Sabi, etu ase tai laga ghor. Aro etu nathakile eku kam nathakibo. Sabi, etu rani ase. Yate bi ase. Yate bhorta ase de. Sob ulaise etia toh. Wapas ghorabo chalo. Chalo, etia toh ghor te thale time te dikhabo de. Chalo. Hello. Etia moikhan wapas jai ase. Rasta bishi sharp ase. Dukh pai kena ase de. Wah. Etia rest kuri ase. Hey, moonlight bi eman bhal ulai na ase. Chalo, chalo. Deri hoi jabo. Etia toh pani di ase. Mati olop para pungja nai. Jo hai yosh tera bhi sa. Tabi. Chinta toh tate ase. Chalo. Aru etia toh, etu chinta ase na, yate para ama khan sob dhali dibo. Side side te mati para cover kuri ase, bon kuri ase. Ya first rani dhalibo. Sabi under te ase. Good night, sister. Dhali dise de. Finally, yate para dhali dise. Tate hala koise. Etia toh sob dhali dise. Etia toh sob dhali dise aro sabi, emsa bottle toh chinta te fit kuri kena mati khan para bon kurina ase aro moikhan etu chinta ase de, yate para torchlight chulai kena ase under te toh tahan etu torchlight chula te dikhise koile tahan nijor ekla eni nami jabo. Etu karne moikhan yate sabi fit kuri kena ase aro yate para light chulai ase, etu karne tahan nijor khushi ase, rest kuri thakibo. Moikhan tate rest kuri ase. Hoise, etu ase. Apni khan bi idea paise koile moikhan nishina kuribi. Oh, yate hoise. Sob kon kuri ase. Aya. Hoise, etia toh khotom. Aro kali porsong bi paise koile toh anibo, sai thakibi. Apni khan bi kina kure, apni khan comment te kuri dibi. Apni khan style bi kina kure. Moikhan la style enika kure. Apni khan la style bi kina ase, apni khan ke janai dibi dei, comment te likhi na. Hoise, aji adi karne etu hobo.